Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 749-ncı künü ketmekte. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Bugün Meclis yasaq etilüvi boyunca mahkemeniñ nevbetteki toplaşuvı ötkerile. Meclisni birinci muavin Nariman Celâl taqdim ete, prokuraturanı, işğalci prokuror Natalya Poklonskaya. Meclis timsalci organğa çıqarılğan qabaatnı red ete bilgen materiallarnı işke qoşmağa talap etti. Qurultay-saylav komissiya yolbaşçısı Zair Smedlâyev bildirgenine köre, mahkemege tahminen 800 çeşit türlü kâğıt vesiqa taqdim etilgen. Mahkeme daa tüşüne, qoşmaqmı ya da qoşmamaq. Lâkin keçken sefer mahkeme prokuratura taqdim etken episi materiallarnı işke qoşmağa razı oldı. Po hodataystvu prokuraturı, da, obvineniya, sud priobşçil vot eti tam şestsot s çem-to stranits, kotorıye bıli predstavleny prokuraturой k delu. Potom bylo hodataystvo uje o tom, çtoby so storony zaşçity priobşçit tam okolo vosemsot stranits dokumenty, podtverjdaüşçie, çto deyatelnost Meclisa ne yavlâyetsâ ekstremistskoy, ona vsegda byla otkrytoy, publiçnoy. Nu i sud prinyal reşeniye. Nu, poka on byl na pererıve i zapretil dalneyşie syemki dlâ jurnalistov, dlâ pressı. Yedinstvennoye uje budet razreşeniye, kogda budet oglaşatsa prigovor. Nu, to, çto sud zanimaet tendentsiozno odnu storonu, storonu obvineniya, eto uje govorit o tom, çto i prigovor budet sootvetstvuüşçiy na storone obvineniya. Bugün Qırımnıñ işğalci mahkemesi Moyedin Alvapov işini baqacaq. Onı taqiqat Yalta regionında arabalar yanğanında qabaatlay. Belli ki, yanvar ayında Qırımnıñ cenübinde ondan ziyade araba yanğan edi. Moyedinni yanvarniñ 24-ünde yaqaladılar. Lâkin bundan soñ da Yalta regionında daa yigirmiden ziyade araba yandı. Martnıñ yedisinde ise aynı qabaatnen Aqmescitte Çelâbinsk sakinini yaqaladılar. Bundan soñ yanğınlar toqtadı. Bugün mahkeme Moyedinni azat etmek ya da kene de apiste qaldırmaq kibi meselesini çezmek kerek. Qırımtatar yazıcısı Cengiz Dağcınıñ doğmuş qız qardaşı Ayşe Dağcı vefat etti. Cenaze bugün Aqmescit civarındaki Lozovoye köyünde qılınacaq. Jurnalist Zera Bekirova bildirgenine köre, Ayşe hanımnıñ eñ büyük arzusı, cenk vaqtında ayırılğan ağasınen körüşmektir, lâkin nasip olmadı. Ağa-qardaşlar tek telefon vastasınen bağlanıp ve Türkiyeniñ TRT telekanalı çıqarğan filmde bir-birini kördiler. Cengiz Dağcı çoq yıllar devamında Londonda yaşadı, anda ise 2011 senesi vefat etti. Onı Qırımğa ketirip, doğma Qızıltaş köyünde defin ettiler. Ayşe, İmsotay qız aydı ketir atlanayım atıma, Dağlar keçip tüşeyim men anamın qatına. Dağlar keçip bu vatanın merkezine qarayım, Anamın quvanç bergen közlerine qarayım. Dayı anam sağ olğanda insan oğlu qor olmaz, Anam bilen ösken yürek hiç bir vaqıt yorulmaz. Vadim Siruknı din baqışları içün yaqalağanlar, bunda onıñ yaqınları emin. O, islâm dinini küte edi. Siruknı fevralniñ on birinde Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası olğanı kibi şeklep yaqaladılar. O künü Qırımnıñ çeşit köşelerinde onlarnen musulmanlar evlerinde tintüvler keçken edi. Dört insannı yaqaladılar, olardan biri Yaltada yaşağan Siruk edi. Mne, koneçno, oçün tâjelo govorit. Potomu çto statya, kotoruyu predyavili moyemu sınu, ona nezakonna. On on oçün mnogo provodil vremeni svobodnogo, çto u nego bylo, provodil vremya so svoim rebönkom. Seyças oni reşili obzavestis vtorim rebönkom. On veçera on provodit s rebönkom, den i noç on priezžayet pozdno, ustavşiy. Со здоровьем у него не очень хорошо, но он старается, потому что он знает, что надо семью обеспечивать, будущее какое-то для них строить. Был на, на, распечатанный на бумажке там список с каких-то там слов, которые вот они, например, в, в поисковике в компьютере вбивали, там э, проверяли. Собственно, книги, когда там какая-то вот печатная ну, продукция, которая у нас была, там книги какие-то, газеты, чего-то такое, все у нас оставили, остались дома. В общем-то, даже не сказали слова, что он задержан. Нам сказали, что он проедет вместе с ними э, в отделение ФСБ Ялты для того, чтобы как-то до дачи объяснений или как-то вот так это было. Тем не менее, как только он вышел за дверь, больше мы его не видели. Почему задержали? Потому что, во-первых, потому что он мусульманин. То есть это, наверное, первая и самая основная причина. Это пугают всех э, находящихся здесь жителей, чтобы они не принимали ислам, потому что он у нас славянин, он украинец, а принял веру другую. Может, из-за этого, я так, я так думаю, что, наверное, из-за этого, чтобы было неповадно другим. Это просто пугает. Rusiye apishanesinde bulunğan Aleksandr Kolçenkonı profilaktika nazaretine qoyğanlar, sanki onda ekstremistik areketlerine avesligi bar eken. Kolçenko üç ay devamında avesligi olmağanını kösterse, onı bu nazaretten çıqara bileler. Belli ki, Kolçenkonı Qırımda işğalci akimiyeti 2014 senesi mayısta yaqaladı. Sanki o ve türmege 20 yılğa qapalğan Oleg Sentsov Aqmescitte teraktlar azırlağanlar. Kolçenkoğa 10 yıl aps cezasını belgilediler. Şimdi o Çelâbinsk türmeleriniñ birinde ceza çeke. Я попросил сотрудников объяснить мне, что такое экстремизм, но ну, там зачитывали отрывки из книжки, но мне так по сути толком не объяснили, что Из как- такое экстремизм. А из какой книжки? Ну, там уголовный кодекс. Я вчера еще ну, ознакомили с устным выговором за то, что э, э, в ШИЗО был без нагрудного знака. Пробовали своими словами объяснить. М, Вот, э, выражение недовольства. Я спрашиваю, недовольство чем вообще? Это да, с, м, действующей власти. Я у них уточняю. Если ты, например, идешь на выборы и голосуешь за другого кандидата в президента, это тоже экстремизм? Они не смогли ответить. Э, э, Стали ссылаться на приговор, что я обвиняюсь в преступлениях террористической направленности. Aprelniñ birine qadar arabalarınıñ ukrain nomer ve vesiqalarını rus vesiqa ve nomerasına deñiştirip yetiştirmegen araba saiplerini cezalamaycaqlar. Bu aqta Qırımnıñ işğalci prokurorı Natalya Poklonskaya bildirdi. Onıñ sözlerine köre aydavcılarnı iyülniñ birine qadar tek tenbiyeleycekler. Belli ki şimdi Qırım avtoinspektsiyası gece-kündüz nomeralarını deñiştirip başlağan. То если человек не успел пройти всю перерегистрацию, то э, на первый, там, на протяжении трех месяцев после уже вступления в силу э, новых э, нормативов никто привлекать к реальной ответственности, к административной не будет. То есть будут э, для начала приниматься предупредительные меры, то есть меры предупредительного характера. Ну а потом уже, если совсем э, не будут э, оформлять, переоформлением заниматься, тогда уже будут наказывать к административной ответственности. Kefede çöpçüler aylıqlarını öyle de alamayıp, kene de narazılıqqa çıqtılar. Kommunal hocalıq hadimlerine yanvardan berli qazançlarını bermeyler. Buña baqmadan işçiler öz faaliyetini devam eteler. Keçken sefer çöpçüler fevralniñ 18-inde toplaşqan ediler. O vaqıt şeer memuriyetinde aynıñ soñuna qadar paralarını bermege işandırğan ediler. O vaqıttan endi bir ay keçti, paralar bir yoq. İnsanlar bildirgenine köre çoqusı içün bu iş esas kelir ketire edi. Şimdi ise çoqusı borclarğa batqan. Я в трех магазинах должен деньги за продукты. Мне уже, мне уже, иди, иди отсюда. Уже все, за свет надо заплатить, за это. Я сейчас вот, я, дадите вот где эти копейки, которые нам чуть-чуть там подкидывают, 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 для того, чтобы у нас штаны не упали. А у нас нет сил голодными работать. Ну, даже по телевизору показывают наш. Докладывал э, Задолженности Путину нету и по сказал, что задолженности по зарплате нету. Ни Вот в чем одного, дело. Так говорит, нет. Что Вот я тогда, тоже кому смотрел тогда вчера, верить? Задолженности по зарплате нету. Теперь мы вас Можно я хотя бы хоть слово скажу? Нам надо не слово, нам надо деньги Ну вообще. сейчас, подождите, я у меня в машине в багажник, наверное, полный денег, я, наверное, сейчас вытащу и вам их отдам. Ну, вы же Человек даже не этот хотите обещал. послушать, что... Уже обещал. Через две Вот уже недели, человек да, этот через две обещал. недели обещал. Вы Кроме того, что получаете всегда. зарплату, а люди не получают. И что вы поете сейчас стоите? Мы не выйдем на работу до тех пор, пока вы не выдадите Я не заработную могу вас плату. И принудить всё. выходить на работу. У нас проблема, чтобы город был чистый. Правильно. А ваша проблема нам за это заплатить. Правильно, Мы поэтому я решаем еще эту раз проблему. повторяю, что И мы свою смотрите, проблему, несмотря на то, что нету денег, решаем. Город чистый. и за это я еще раз говорю, вам хвала, хвала и Спасибо, на благодарность. хлеб не намажешь. Qırımda bir aftağa Rusiyeden kelgen elektrika küçüni sıñırlaycaqlar. Bu aqta Krımenergo bildire. Martnıñ on doquzından yigirmi altısına qadar elektrika berilüvi 250-den 380 megavatqa qadar eksilecektir. Belli ki, işğalci akimiyeti bergen malümatqa köre, Rusiyeden yarımadağa eñ çoqu 400 megavat elektrika kele edi. Krımenergonıñ malümatına köre, magistral ağında tamir işleri ötkerilecektir. Elektrika berilüviniñ sıñırlanuvı sanayı, orta ve atta kiçik şirketlerine tesir etecektir. Elektrikanen çalışqan naqliye de toqtatılacaq. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi künler tileyim. Aqşamki Zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.